Hoy nuestro espacio será dedicado a un ovetense que ahora vive en Llanes y se llama Niti Colsa. En el Principado de Asturias, por su parte oriental, está el concejo de Llanes que con su belleza nos va a enamorar. Son sus gentes muy sencillas, sus paisajes sin igual, las 30 playas mejores, la Sierra del Cuera y su inmenso mar. Es la Villa Marinera, corazón de este concejo, la que no olvidan sus hijos, aunque se hayan ido lejos. En Europa y toda América hay raíces de este pueblo. San Roque, Virgen de Guía, Santa Ana y la Magdalena les hacen volver. Paseo de San Pedro es tan bello al caminar. Sobre sus acantilados se rompen las olas de su bravo mar. El baile del pericote es de mucha antigüedad. El fandango, el corri-corri y la danza prima que no tienen par. Es la Villa Marinera, corazón de este concejo, la que no olvidan sus hijos, aunque se hayan ido lejos. En Europa y toda América hay raíces de este pueblo. San Roque, Virgen de Guía, Santa Ana y la Magdalena les hacen volver. San Roque, Virgen de Guía, Santa Ana y la Magdalena les hacen volver. Niti Colsa, en Europa, en el Oriente Medio, en muchos lugares, hace algunos años ya hubo posibilidades de ofrecer a este público tan especial la música de Asturias. ¿Qué recuerdos tienes de estos trabajos, de estas actuaciones donde ya se cantaban cosas asturianas? Sí, me recuerdo que sobre todo en el grupo llevábamos música de aquel legendario Presi. También llevaba música del Tordín, del Abogado, etcétera, etcétera, y no cabe duda que esta música fuera de España suena como Los Ángeles, estupendamente. Y ya de una forma seria, es decir, aquí en Asturias, ¿cuándo empieza Niti Colsa a trabajar sobre temas asturianos? ¿De qué forma? ¿Y cuáles son esos tiempos ya que bueno, son un poco pasados, pero sin embargo están también cerca? Ya te dije, te dije en otras ocasiones, esta música se escuchaba ya en el Golfo Pérsico también, Beirut, etcétera, etcétera. Pero al venir ya definitivamente a Asturias, que fue en el año 78, empecé a hacer música asturiana. Y música asturiana con sintetizadores, con guitarras eléctricas, con batería, tal y como se escucha hoy. Y a la hora de tener preferencias de Niti, ¿hay que pensar mejor en la música popular de siempre, hacerle unos arreglos, o por el contrario, hacer nuevas melodías de Asturias? Yo pienso que se deben hacer nuevas melodías, incluso respetando también las canciones tradicionales, pero sobremanera hacer nuevas canciones, nuevas melodías, porque la vida evoluciona y hay que sacar música nueva, tanto en Asturias como en España, ¿no? De todas esas canciones que tú has dedicado a Asturias, ¿cuáles cabría destacar? Bueno, hay un montón de ellas. Una que me dio mucho éxito ya fuera de España, y en aquella época, fue el Pozo María Luisa. Luego el Canto a la Sidra, últimamente también las canciones de Llanes, una de aquí de Rosina, la de Pancar también. Bueno, en general
casi todas, casi todas. Vamos a seguir presenciando la actuación de Niti Colsa y vamos a seguir ofreciéndosela a los amigos de la televisión. Con Niti Colsa vamos a seguir en este programa especial que le estamos dedicando precisamente en este lugar más que conocido y más que hermoso de Asturias, en Llanes. Payares, un asturiano decía: "Tiene que gustar de mi tierra por su historia y alegría, que la gente que lle buena siempre lle bien recibida. El beber, el llantar, el cantar, conocémoslo aquí por la felicidad. El cariño de una mujer, el amigo, el trabajo y gloria y amén. Fabadina asturiana, queso de cabrales, un culín de sidra y yacón. Andariques, centollos, arrocín con leche, chorizo de casa y adiós. El gabacho y el romano el mismo camino siguió, porque aquel que buscó bronca por donde el fumo salió. El beber, el llantar, el cantar, conocémoslo aquí por la felicidad. El cariño de una mujer, el amigo, el trabajo y gloria y amén. Fabadina asturiana, queso de cabrales, un culín de sidra y yacón. Andariques, centollos, arrocín con leche, chorizo de casa y adiós. Si vienes a mi tierra buscando algo mejor, acércate, compañero, pues como Asturias no hay dos. Aquí encontrarás amigos, alegría y muy buen humor. El beber, el llantar, el cantar, conocémoslo aquí por la felicidad. El cariño de una mujer, el amigo, el trabajo y gloria y amén. Fabadina asturiana, queso de cabrales, un culín de sidra y yacón. Andariques, centollos, arrocín con leche, chorizo de casa y adiós. Fabadina asturiana, queso de cabrales, un culín de sidra y yacón. Andariques, centollos, arrocín con leche, chorizo de casa y adiós. Niti Colsa acaba de publicar un trabajo discográfico titulado El beber, el llantar y el cantar. Eso es más o menos lo que se celebra en Asturias a diario. Casi a diario, sí. Bueno, en este disco casi recién sacado van incluidos temas como el beber, el llantar y el cantar, o una canción dedicada al Espiragües, otra al descenso del Nalón y otra a la Viana. Esta música suele ser tradicional, ¿no? Pero tengo otras en la cara B, como es el Viva por Rúa, en la playa de Torimbia y el blues de Mayorriu de la playa de San Cantolín, entre otras como Adiós al marinero y El primer día de primavera. La cara A lleva un corte tradicional, como dije antes, ¿no? Pero la cara B lleva otra forma de entender la música asturiana. Y este programa que estamos hoy realizando aquí contigo en Llanes va a tener un final festivo a través de una canción sacada de la zarzuela española, concretamente de la zarzuela Xoanón de Moreno Torroba. Es un canto dedicado a Asturias. ¿Por qué se ha hecho esa canción y qué nos puedes decir de la misma, Niti? Bueno, esta canción yo la escuchaba hace mucho tiempo, esta canción fue hecha en el año 1933
Y me gustaba porque además tenía un corte, digamos, operístico, de ópera, ¿no? O un zarzuela. Y debe ser, no sé, debe ser la única zarzuela que existe en Asturias, la ópera de Xoanón, el Gaitero de Xixón. Hay algunas más, sí, pero indudablemente, aparte del Gaitero de Gijón y de la Pícara Molinera, quizá la romanza más popular sea la que Quizá tiene. la más popular que se haya escuchado. Entonces yo hice una versión un poco particular de este canto a la sidra. Y es con el que precisamente vamos a cerrar nuestro programa de hoy. Programa que, como decíamos al principio, dedicábamos hoy a Niti Colsa, uno de los cantautores de música asturiana más popular. Nos alegramos que ustedes estén disfrutando y les dejamos ya con ese canto a la sidra de la zarzuela Xoanón de Moreno Tórrola. Ya saben ustedes que el próximo miércoles tienen una cita con nosotros. Hasta entonces, muy buenas tardes. Ese chorro de oro que va nuestra vida alegre. Alma mía, te comparo con la espuma de la sidra. Viene al momento, se va enseguida. Asturiano, altas montañas y verdes prados. Me quiero hasta fumarme, echa más sidra este vaso, echa. Así en este vaso que me quiero emborrachar, porque cuando estoy Cuba las penas se me van. El dinero que echo en sidra no me importa a mí gastar, que bebiendo y bebiendo consigo yo olvidar. El beber quita el sufrir, el beber quita el penar. Quiero este vaso que me quiero emborrachar, porque cuando estoy Cuba las penas se me van. El dinero que echo en sidra no me importa a mí gastar, que bebiendo y bebiendo consigo yo olvidar. El beber quita el sufrir, el beber quita el penar.